الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer so faver spesial, finn akord nou tawfiq iman, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou parmi mousalman dan umma de Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Antan ki enn mousalman, lakominote mousalman, li ena tou so bann zafer prop a li, setadir seki arive dan lavi enn dimoun. Islam, se enn din ki ena so explikasion kouma sa kiksoz la bizin fer. Enn zanfan ne dan lakaz enn mousalman, Islam ansegn nou ki nou bizin fer konsernan sa zanfan la dan enn sirkonstans parey nesans enn zanfan. Arive enn dimoun, li pe marye. Islam, se enn din ki ansegn nou ki ete enn nika, enn maryaz, kouma bizin fer sa nika la, sa maryaz la, e atase avek sa, ki bann responsabilite ki vini. Islam, se enn din ki ansegn nou tou sa bann kiksoz la kler. Arive enn dimoun, li gagn so lamor. Islam, se enn din ki ansegn nou ki nou bizin fer dan enn sirkonstans parey. E koumsamem, tou seki ena dan lavi enn dimoun, enn mousalman, ki divize an de sapit. Ena enn sapit, li koz lor nou devwar vizavi Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li koz sa sapit ki nou dir fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. E ena enn lot sapit, li koz konsernan kouma nou bizin konport nou, kouma nou azir vizavi bann ki otour de nou. E kan nou dir vizavi bann ki otour de nou, li koumans par sa relasion ki nou ena avek enn dimoun. Sannla nou mama, sannla nou papa, sannla nou frer, sannla nou ser, sannla dada, dadi, sannla li nana, nani, sannla mo zanfan, sannla mo tizanfan. Kouma nou bizin viv dan sa sosiete la, e seki ena dan nou lavi. Antan ki enn imin, nou bizin manze, bwar. Islam ansegn nou ki ete manze, bwar, ki to gagn drwa manze, ki to pa gagn drwa manze, e kouma to bizin manze. Alhamdulillah, alhamdulillah, Islam se enn din ki ena enn sertenn kiksoz Islam inn inpoz li dan enn tel fason ki nou, nou pa kapav swazir pou fer li otreman. Par exanp, Islam, apre ki nou vinn mousalman, apre ki nou lir kalima, premie ibadat ki inpoze lor nou se namaz. Alor, li pa enn zafer nou, nou deside kouma pou fer namaz la, ki ler pou fer namaz la, non. Allah, atraver Atraver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn fini montre nou sa namaz la, kouma nou pou bizin fer li. Ena enn sertenn kiksoz, linn inpoz li, e ena enn sertenn kiksoz, linn les nou lib pou swazir. Par exanp, namaz la limem, kouma nou bizin fer li, se pa nou ki desid sa. Me ki, par exanp, kan to lir soura Al-Fatiha, apre sa, ki soura to pou lir? Alor, Islam inn les twa swazir ninport ki soura ki to anvi lir, to lir. To'nn fini fer bann ibadat farz, to anvi fer nafl, Islam inn les twa fer kantite nafl to anvi. Me selman enn fwa ki to fer namaz nafl la, to bizin fer nafl la, namaz la mem, to bizin fer li kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, parski Rasoulullah, letan linn ansegn nou sa, li napa ansegn par limem, Allah finn donn li lord ansegn li koumsa. Alor, Islam, se enn din ki ansegn nou viv dan lobeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Antan ki enn mousalman, kan nou viv lor sa later la, alor nou pou bizin ena enn fason pou nou kalkil nou bann zour, nou bann mwa, nou bann lane. Ena enn kalkil, enn kalkil, nou swiv enn kalandriye, enn kalandriye grégorien, alor nou dir, be la, nou an 2020. Sa se kalandriye grégorien, kretien. Me Islam, linn swazir so prop kalandriye pou li. E sa kalandriye la, li baze lor enn sistem liner. Grégorien, li kalkil li lor sistem soler. E Islam, linn kalkil so kalandriye lor enn sistem liner. Alor, parfwa arive nou dir, be kifer ti bizin fer sa? Deza, ena enn kalandriye soler la, nou kapav swiv sa. Alor, Islam, kan linn swazir enn sistem, ena hikma, ena sazes deryer sa. Si nou ti swazir kalandriye grégorien, par exanp, alor nou dir, nou pou swazir dan sa 12 mwa la, nou pou swazir enn mwa pou gard roza. Alor, Morisien, kan li ena pou swazir enn mwa pou gard roza, definitivman, li dir li swazir sa mwa ki lazourne pli kourt. Alor nou swazir, par exanp, zin. Alor tou le lane, dan mwa zin, lazourne kourt pou nou bann Morisien, nou pou gard roza ladan. Me kestion la leve, kan nou, nou pe gagn an zin enn zourne, sipa, dizon, 13 er tan pou gard roza, me ena lezot pei, kot li, li pe gagn enn lazourne, sipa, 17 er tan, 20 er tan. Alor, ki ti pou arive? Sa dimoun ki pe viv dan enn pei kot li pe ena enn ti lazourne pou li gard roza, savedir touletan li gard, li gagn sa fasilite la, hein? E sa lot dimoun ki pe gard roza 17 er tan, 20 er tan la, toutlong lavi li gagn sa mem difikilte, li bizin gard roza 20 er tan. Alor la, ou trouve, be li inzis. Enn pei, li gagn fasilite touletan, lot pei, li gagn difikilte touletan. Alor, Islam inn swazir liner. Letan ou kalkil sistem liner, alor ou pou trouv li dekale tou le lane par 11 zour. Setadir, sak trwa bann ane ki pase, ena enn dekalaz enn mwa. Alor, par exanp, sa lane la, nou gard roza, enn exanp, an mwa me, alor, trwa bann ane apre, alor, ou trouv li dekale par enn mwa avan. Alor, nou pou gard roza an avril. Trwa bann ane ankor, li rebouze, li vinn mars. Trwa bann ane apre, li rebouze, li vinn fevriye. Trwa bann ane apre, li rebouze, li vinn zanvie. Li ale mem koumsa, li fer enn sik. Alor, kan li swazir sa sistem la, alor, kapav, pou kelke zane, nou gagn enn tigit fasilite, nou gard roza, sipa 13 er tan, me avek enn tigit letan, nou osi nou pou gagn pou gard roza 15 er tan, 16 er tan, E sa dimoun dan sa lot pei kot li ti gagn 20 er-tan la, kelke zane apre, li pou gagn enn fasilite, li kapav diminie, li kapav vinn lor 17 er-tan, 16 er-tan. Alor Islam, li'nn fer enn rotasion pou ki mousilman li gagn pou gard roza dan diferan sezon, dan diferan klima. Ena hikmat, ena sazes ladan. Selon sa kalkil la, mousilman, li ena so kalandriye ki koumanse par lemwa Muharram, li al terminn avek Zilhajj. Alor zordi, nou dir nou dan lemwa Zilhajj, 12em mwa dan kalandriye islamik. Se enn mwa ki ena boukou fazilat. Dabor, li form parti dan kat mwa ki Koran e Hadis pe apel li kat mwa sakre. Minha arba'atun hurum. Dan sa 12 mwa la, ena kat mwa ki konsidere kat mwa sakre. Alor ladan, nou gagn Dhul Qa'da, nou gagn Dhul Hijja, nou gagn Muharram, trwa mwa a swiv. Apre lerla, nou gagn, sot kelke mwa, nou gagn lemwa Rajab. Kat mwa la, li konsidere kat mwa sakre. Lemwa Dhul Hajj dan limem, se enn mwa sakre. E plis, sa 10 premie zour di mwa Dhul Hajj, li ena plis fazilat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koz lor fazilat sa 10 premie zour la. Nou dir, ladan, zordi nou 9em zour Zilhajj. 9em zour Zilhajj. Normalman, bann haji, zot, sa dat la, zot bizin donn prezans dan Meydan Arafat, kot zot akonpli Hajj. Alor, se enn dat inportan, Yawm Arafa. Alor, kan nou dir Yawm Arafa, pou bann haji, kan zot dan Meydan Arafat pou akonpli Hajj, pou bann ki andeor Hajj, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn rekomann gard roza Yawm Arafa, e dan bann hadis Nabi Karim inn koz lor fazilat. Enn parmi bann hadis ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koz lor fazilat sa roza la, 9em zour Zilhajj, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah pardonn dimoun la so bann gouna ki li'nn komet avan. Setadir, bann sagira gouna ki nou'nn arive fer, parfwa par expre, parfwa mank datansion, par barkat sa enn zour roza la, Allah li pardonn nou. Mintnan, finn ena enn kestion leve, me sa lane la, 9em zour Zilhajj, li pe tom enn vandredi. Alor, normalman, mousilman, li pa selekte vandredi pou li gard roza. Alor, kestion koumans leve, eski nou gagn drwa gard roza? Eski nou bizin gard de roza, gard zedi ek vandredi? Alor, finn ena bann problem finn leve, normalman, bann oulama, bann imam, zot travay sa, zot ena pou explik masla la. Alor la, konpran masla la bien. Kan nou dir pa gard roza zour Jouma, normalman li aplike kan enn dimoun dan set zour la, li selekte zis vandredi pou li gard roza, alor sannla li makrouh, li dekonseye. Savedir dan set zour, ou nek selekte vandredi pou gard roza. La, li makrouh, li preferab pa fer li koumsa. Me si dimoun la, nou dir li ena anvi gard roza enn zour Jouma. Alor lalwa sharia inn donn li enn fasilite, si to ena anvi garde mem enn zour Jouma, alor dan se ka, gard de, gard zedi ek vandredi, oubien vandredi ek samdi ansam, pou ki li pa paret to'nn kit tou sa zour la, to'nn selekte enn zour pou gard roza ladan. Sa, normalman, li koumsa. Me si arive, enn dimoun li abitie gard roza pou enn dat, pou enn lokazion. Par exanp, ena dimoun gard roza pou 15em zour Shaban, ena dimoun gard roza 10em zour Muharram, ena dimoun gard roza Yawm Arafa. Alor, si dimoun la, li abitie gard roza sa dat la, arive enn lane sa dat la koinsid avek zour Jouma. Alor, dan se ka, pena nanye de mal, li pa makrouh osi pou dimoun la gard roza sa zour la, mem si li pe tom enn zour vandredi, parski so lintansion se pa swazir vandredi pou gard roza, so lintansion se mo pe gard roza 9em zour de mwa Zilhajj. Alor, pe inport zour ki li ti pou tonbe, li ti pou gard roza la. Li ti pou enn dimans, li ti pou garde, li ti pou enn zedi, li ti pou garde. Alor, koumsa mem, li, sa inn tom enn zour Jouma, li'nn garde. Alor, li jaiz pou li gard roza la vandredi, mem si li napa atas li avek zedi, li jaiz pou li gard roza. Answit, neviem zour Zilhaj, se ayyam tashriq pou bann mousalman. Alor, li rekomande, oubien nou dir li wajib, pou bann misie ki pe fer namaz avek jamaat ki moustahab, kouma namaz farz termine, zot fer takbir tashriq, e kan nou dir fer takbir tashriq, enn fwa li wajib, e si ou fer li trwa fwa, li meyer, li dan ou lavantaz e dan sawab. Li koumanse apartir neviem zour Zilhaj, namaz Fajr, li ale mem pandan 23 ler namaz, setadir li al termine 13em zour Zilhaj avek namaz Asr, e lerla li fer 23 ler namaz, li wajib pou bann zom fer li a ot vwa kan zot fini fer enn namaz avek jamaat. Me si enn dimoun, li pa'nn gagn jamaat, li fer so namaz li tousel. Alor, bann oulama dir, Hanafi, zot dir li pa wajib, me selman si li fer li, li bon, parski finn ena sertin bann oulama inn konsider wajib, mem si dimoun la li pe fer so namaz li tousel. E koumsa mem, normalman, bann madam, zot fer zot namaz tousel lakaz. Si zame arive, madam la, li pe vwayaze, inn gagn enn plas pou fer namaz, inn vinn dan masjid, alor ti pe fer jamaat, bann zom pe fer jamaat, li'nn gagn pou swiv jamaat la, alor li'nn fer namaz la deryer imam ki ena dan masjid la, alor dan se ka, bann oulama Hanafi, zot dir ki madam la osi, li fer so takbir tashriq, sinpleman, bann zom, zot fer li a ot vwa, e madam la, li fer li a vwa bas. Madam la, li fer li a vwa bas. Alor, 23 ler, nou namaz, nou fer takbir tashriq. E la, takbir tashriq ena so sawab, me anmemtan, letan ou reflesir, li donn nou enn lide ki mousalman, toutlong so lavi, li exprim so rekonesans a Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah inn donn nou hidayat. E sa hidayat ki nou'nn gagne la, alatet ladan, se kwa? Alatet ladan, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so mision profetik ki li'nn vinn akonplir, e sa mision la, Nabi Karim inn akonplir li pandan 23 bann ane. Pandan 23 bann ane, setadir pandan 23 bann ane, Koran inn revele lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e swit a sa revelasion Koran la, Nabi Karim inn gid nou, sa gidans, sa hidayat ki nou'nn gagne la, an sign de rekonesans, nou fer takbir tashriq pandan 23 ler namaz. Neviem zour Zilhaj termine, ariv 10em lanwit Zilhaj. 10em lanwit Zilhaj. Setadir, pou bann haji, 10em lanwit la, zot al fer li dan Muzdalifa. Sa lanwit la osi, se enn lanwit spesial. E alhamdulillah, nou neviem zourne pe termine laster la, dan kelke zer. E apartir namaz Maghrib, nou pou rant dan 10em zour Zilhaj, 10em lanwit Zilhaj. Tre souvan, nou neglizan. Pou nou, Zilhaj, alor, tout lanwit, kouma dir, prepar isi, prepar par la, zwe par isi, badinn par la. Pou nou, nou gagn tandans perdi sa letan la zis dan preparasion duniawi. Bien tigit gagn tawfik pou fer inpe ibadat sa lanwit la. Bien tigit nou gagn tawfik pou fer dua. Pourtan, 10em lanwit Zilhaj, dan Muzdalifa, Nabi Karim inn ansegn sa. Nabi Karim dir pas lanwit la dan dua, parski se lanwit ki Allah napa rezet dua. E li bon konpran. Boukou nou bann kiksoz, bann prinsip dan din, avek letan, kouma dir, li pe vinn enn sinema, enn tamasa. Imazine, ou ena enn zanfan pe al lekol, li dan Form 2, li dan Form 3. Ki sa zanfan Form 2, Form 3 la ena a fer avek kourbani la, dir mwa sa. Zanfan la pran depi lindi Lindi, mardi, merkredi, zedi, vandredi, li absan, e li fini dir so bann kamarad, lindi osi li pa pou vini, mardi ki li pou vinn lekol. Imazine. Letan ki fer? Li dir, mo pou al tir bef. Li pou al tir bef, la. Ki sa zanfan Form 2, Form 3 ena afer avek zanimo la, papa o? E paran la pa pe kapav, pa pe kapav dir li, non, twa al to lekol, twa. Pa kestion. Li met o defi, li dir, non, mo pou reste, li lor kamion. Bef pe desann kot so vwazin, li, li pa pou kapav res lakaz, li bizin al laba la, li. Ki ete tou sa sinema la? Ki nou'nn fer avek kourbani la? Eski sa Islam inn ansegn nou sa? Zanfan la absan enn semenn, swadizan li pa, lot la pe tir bef, lot la pe amenn bef, lot la pe desann bef. Samem ena la. Klas la vid. Li dir, kot bann la ete? Li dir, oh, ena tir bef. Mo'nn soke zordi la, mo sot dan klas la, enn zanfan mousalman pa la. E bann zelev la pe dir, be misie, depi lindi li pa pe vini la. Depi lindi li pa pe, e li fini dir lindi li pa pou vini, mardi li pou pran lekol la. Dan enn interval koumsa, mousalman get so halat. Alor, 10em lanwit Zilhaj, se enn lanwit inportan. Oubliye seki dimoun pe fer, get pou ou, inn ariv lemoman, get pou ou. Lot la pe anvi ranpli so lame avek mehendi tout lanwit la, les li fer, papa o. Konsey ou zanfan, konsey ou madam, pas sa lanwit la dan ibadat. Fer kelke rakat namaz nafl, fer dua, fer tilawatul Quran. Sa lanwit la, se enn lanwit inportan. Ziska Imam Shafi'i dir, parmi bann lanwit ki Allah napa rezet dua, se 10em zour Zilhaj, 10em lanwit Zilhaj. Ou riske kan lanwit la inn fini, petet personn, nou, parmi nou, ena boukou kapav arive, li pa gagn re sa mwa 10 Zilhaj la, alor profit li. Landime, 10em zour Zilhaj, alor nou dir sa se Yawm Nahr, zour ki mousalman pou fer kourbani. Konsernan kourbani, ena plizier fason etidie size la. Ou pran enn papie, letan ou explik li, ou met li la, ou prepar enn program konsernan kourbani. Alor, ou pou trouv sertenn kiksoz li lie avek avan kourbani. Sertenn kiksoz li lie avek o moman oubien zour kourbani. E ena sertenn kiksoz li lie avek apre kourbani. Ou nek reflesir, avan kourbani, ki bann kiksoz ki Islam inn ansegne, pandan kourbani, ki Islam inn ansegne, e apre kourbani, ki Islam inn ansegne. Enn lot fason nou kapav get li, nou dir enn, ena lansegnman Islam, lansegnman Sharia, konsernan sa dimoun ki pou fer kourbani la. Ena enn, li lie avek sa zanimo ki pou fer kourbani la. E kan nou dir zanimo ki pou fer kourbani la, ou diviz li an de sapit, ena enn konsernan zanimo la mem, avan zaba, pandan zaba, e apre ki ou'nn fini fer zaba. E kan ou met li an lord koumsa, li pou boukou pli fasil pou konpran kouma kourbani la bizin fer. Kan nou dir avan kourbani, setadir sa zanimo ki ou'nn aste pou amene pou fer kourbani la, ena sertenn lalwa ki konsern sa. Premie prinsip, li dir ou kan ou ena lintansion kourbani, kan nou dir lintansion kourbani, li bizin tourn lor enn sertenn pwin. Lintansion kourbani, se pa nou'nn swazir pou fer kourbani parski nou pou gagn laviann pou servi. Si, koumadir, dimoun la ena sa lintansion la, de le depar, li'nn fini fer. Lintansion kourbani, se pa mo gagn laviann pou mo servi. Lintansion kourbani, se pa pou mo bann kamarad, pou mo bann vwazin dir, "E, entel ti amenn enn zanimo, sa, li top zanimo sa." Nou lintansion, li bizin pa sa. Lintansion kourbani, lemo kourbani la, lemo kourb, vedir, se enn prinsip atraver lakel ou pe amenn ou pre avek Allah so rahmat, avek Allah so sawab. E pou ki ou benefisie sawab ki atase avek kourbani, nou retourn lor nou premie leson. Se pa ou ki deside kouma pou fer kourbani la, se sharia ki deside kouma kourbani la bizin fer. E kan nou dir sharia, inn koz konsernan zanimo la. Sa zanimo kourbani la, dabor, li pa ninport ki kalite zanimo sa. Enn dimoun pe anvi manz laviann, li pran enn zanimo, li fer zaba, bef, kabri, mouton, ok. Me kan ou pe fer zaba enn zanimo avek niyet kourbani, alor la, lalwa sharia dir sa bef la, li bizin ena 2 zan. Kan nou dir 2 zan, nou pe koz 2 zan islamik. 2 zan islamik. Si bef la, dan 2 zan, li mank 1 zour, li napa valab pou kourbani. Atann 1 zour, ou ena 3 zour pou fer kourbani, zordi bef la pe gagn, kouma dir, 1 zour, 1 zour mwins, atann, demin, bef la fini gagn so 2 zan full islamikman, ou fer zaba la demin. 1 zour, si manke ladan, kourbani la li pa valab. La, fer atansion. Mem zafer pou enn kabri, enn mouton. Li bizin ena 1 an. 1 an islamikman. 1 zour mwins ladan, si ou fini fer zaba la, ou pa gagn sawab kourbani. Wi, ou gagn inpe laviann pou manze, ok. Me ou pa gagn sawab kourbani parski kondision la, zanimo la ti bizin ena 1 an islamik, zour pou zour. Li plis, me li pa mwins. Alor, nou lintansion, se atraver kourbani la, nou pe anvi gagn sawab. E pou gagn sawab, sa larzan ki ou pe met ladan la, li bizin enn larzan ki halal, ki prop. Alor, deziem pwin ki ou bizin fer atansion, tre souvan nou fer avek bann kamarad, bann pros, nou gagn set dimoun, nou fer kourbani. Dan sa set la, enn sel ladan, si li met enn sou haram, oubien enn sel ladan so lintansion, se zis mo gagn inpe laviann, mo gard dan frizider, pandan 1 an mo pa pou aste laviann, alor fini. Tou le sis dimoun leres la la, kourbani chalga. Enn sou, mo pe dir bien, enn sou haram si ou met ladan. Alor, kan ou fer kamarad pou fer kourbani, alor get bien sa dimoun la, ki kalite dimoun li ete. Wi, parfwa arive, ou ena enn kamarad, li travay onetman, li ena enn rant halal, prop, me anmemtan, li bat par isi, li bat par la, enn ti mama lekous, enn ti gran lekous, pe bat plin kot ete la, alor li gagn tiyo isi, dan kazino, li par isi, li par la. Alor la, dimoun la, li, li bizin konsian. E si li enn kamarad ou kapav abord size la, si li konpran, me get sa, nou pe fer kourbani, me selman sa larzan ki to pou met ladan la, met enn larzan ki halal, prop ladan. Kler? Si li donn ou lasirans, li dir, wi, get sa, mwa, mo pe fer kourbani sa avek mo lapey ki mo gagne. Alor, dan se ka, li ok. Sa zanimo la, kan ou aste li avek lintansion kourbani, ou napa benefisie nanye depi dan kourbani la, dan zanimo la. Par exanp, arive, ou pran enn zanimo, ena dile avek li. Alor, si ou pe tir dile la, ou pa gagn drwa servi li oumem, ou donn sa bann fakir, bann miskin. Si ou aste zanimo la, dimoun ki vann zanimo la, li vann sa avek ou, avek so lakord tou. Sa lakord la osi, ou pa gagn drwa, kouma dir, benefisie avek sa. Sa lakord la osi, si zame ou anvi gard li pou servi sa zis pou atas zanimo pou fer kourbani, li jaiz, me ou pa gagn drwa servi sa pou enn lot zafer. Swa ou donn sa bann fakir, oubien ou vann lakord la, ou donn sa bann fakir, et cetera. Wi, si enn dimoun li abitie fer kourbani tou le lane, li fini, parey kouma ena dimoun, li fini aste enn kouto, li servi sa zis pou fer kourbani. Alor koumsa, li ena lakord, alor kan inn ariv ler pou li al amenn zanimo la, li servi so lakord pou li al amenn sa zanimo la, apre li gard so lakord, alor dan se ka, lakord la, sa so milkiyat sa, li servi li kouma li anvi. Koumsa mem, sa zanimo ki ou amenn pou fer kourbani la, se enn zanimo spesial. Alor lalwa sharia dir, donn li enn meyer tretman. Ou pa gagn drwa maltret zanimo la. Ena dimoun inn fini amenn zanimo la depi yer, Ler ariv ler pou dir, be, kas inpe lerb, amene donn li, koz, be, dir pa pou fer zaba, mem sa, zanimo la res san manze pandan de zour. Zanimo la res san manze pandan de zour. Ena plas, dimoun la inn atas zanimo la dan enn tel fason ki zanimo la, li pena enn pozision pou li kapav samdi ou fer zaba. Non. Fode pa ki li koumsa. Donn zanimo la tou so fasilite, so manze, so bwar. Okontrer, bann oulama dir, si avan fer kourbani, si ou trouve ou kapav netway zanimo la, ou lav li, ou netway, ou bengn li. Parski se enn zanimo ki ou pe fer zaba, koumsi ou pe prezant enn kado a kikenn. Pou exprim ou iman, ou mohabat pou Allah, ou pe prezant enn kourbani, ou niyet se pa zanimo la so valer, linportans se atraver sa ou pe exprim ou latasman avek din, avek Islam, avek ou iman. Kan inn ariv ler pou fer zaba, kan inn ariv ler pou fer zaba, parfwa arive bann zanimo, zot inpe brit, pandan ki pe zet zanimo la pou fer zaba, arive zanimo la blese, sipa so enn lapat inn kase oubien so enn korn inn kase, dan se ka, li pa enn problem, kourbani la, li valab. Parski sa defo la inn arive pandan ki ou pe zet zanimo la pou fer zaba. Me si avan mem zanimo la, koumadir, ena sa defo la, dan se ka, ou bizin pa fer kourbani avek sa zanimo la. Kan inn ariv ler pou fer zaba, fer atansion. Parfwa, nou, nou problem, se nou zet zanimo la anba. Nou gagn li, nou zet anba. San ki, koumadir, nou pran lezot eleman kont, nou zet li anba. Aster letan fini zet li anba, aster nou pe kalkile, be kibla kot li ete, kot pou fouye pou disan la ale. Nou dir, bon, be, nou kone ki, be, nou bizin zet, fouye, fer zaba laba. Me zet zanimo la inn fini zet anba. Bizin ris li pou amenn li laba. Be ris li pou amenn li la, kouma pou amenn sa? Mo'nn get bann sinema la, mwa. Enn la vini trap so lake koumsa la, trap li rise koumsa la. E pou li, li pe fer kourbani la, les mo dir ou zordi la, la. Seki bann la pa'nn dir ou, li makrouh tahrimi, ris sa zanimo la par so lake par lao koumsa la, parski li fer li dimal sa. Konpran sa? Oubien ou atas enn lakord avek so de lapat par deryer, alor sink, sis dimoun rise, lot la pouse, ris, trenn zanimo la par so lapat par deryer. Mo redir, makrouh tahrimi sa. Pa gagn drwa trenn zanimo la par so lapat par deryer, pa gagn drwa. Si ou ti ena pou ris li mem, ou ris li depi par devan. Wi, zanimo la, so lapat an koumsa, so sipoze lapat la ti bizin lot kote, ou tourn zanimo la, so lapat, sa li enn lot zafer. Alor, zanimo kourbani, so tretman enn lot sa. E aster, kan pe fer zaba zanimo la, bann dimoun, parfwa arive mem bann misie, bann zanfan, koumadir, zot pa abitie avek, koumadir, disan, get disan pe verse, tousala, zot inpe efreye. Alor, lalwa pa'nn inpoze to bizin la get zanimo la disan, pa'nn inpoze. Me selman, li dir ou, si ou kapav donn ou prezans laba, ou donn ou prezans laba. Li pa neseser ou bizin get disan la pe koule, pe fer zaba isi ou enn ti distans laba, alor ou gagn drwa donn ou prezans. E kan nou dir donn prezans, mem bann ser mousilman, zot pe fer kourbani, zot kapav donn zot prezans. Me imazine sa, se moman de kourbani la. Fode pa ki madam la, koumadir, li makiye, pena ourni, pena hijab, pena nanye la, avek so portab, hein, tou tapaz ki ena, li pe koz pre avek ou la, li pou koz for, koumadir, dimoun lor lari bizin tande la, la. Sa bann sinema la, ena la. Alor, dir sa, sipa li ou tifi, ou madam, sipa pe inport kisannla li ete, to pou donn to prezans pou fer kourbani, pa enn zwe, pa enn tamasa, pa enn fancy fair, nanye sa, to pe asiste kourbani, Nabi Karim so parol sa, ena sawab atribie a sa. Alor to abiy twa korekteman. To abiy twa korekteman. E kan ou pe fer zaba, sa dimoun ki pe fer zaba la, alor li, li bizin konn so prinsip pou fer zaba, me kan ou pe fer zaba, si zame arive, si zame arive, dir mwa, mo'nn vini pou fer zaba, mo'nn fini pas kouto la, mo'nn ale mwa, mo'nn panse mo'nn fini fer zaba. Enn lot dimoun vini, dir, "Ey, to kone ena enn laviann pa'nn koupe la, la." Lot dimoun la pran enn kouto, li vini, li pas sa ladan la, la, la. Mo'nn war. Kone ki ete sa? Si li pa'nn dir bismillah, sa kourbani, pa zis kourbani, laviann la mem pa gagn drwa konsome la. Konpran sa la, ou? Boukou, boukou bann gete koumsa. Alor, ninport kisannla ki pou pas kouto la, individielman, li bizin dir bismillah, pi Allahu Akbar. Si li pa'nn dir nanye, at least li dir bismillah, lerla kourbani la valab, laviann la halal. Alor, bizin bien atansion avek sa. E answit, kan inn fini fer zaba, osi lontan ki ena lavi ladan, ou pa gagn drwa tir so lapo. Parfwa arive, bouse, "Ay, korek, sa ou le sa, bate vit vit la, la." Non, atann rouh fini sorti. E apre, kan pe fer partaz, alor lalwa la, li dir ou koumsa, ena set dimoun, li bizin partaze egal. E kan nou dir egal, li bizin peze partaze. Li pa enn kestion, mwa, mo pe dir twa enn 2 liv, mwa, mo pe dir twa enn 3 liv. Non, pez li. Pez li, li bizin egal. Li bizin egal. E la, fer atansion. Boukou parmi nou pe pran par kourbani, mo pran kelke minit avek ou, pe pran par kourbani, boukou parmi nou, kourbani la pou fer demin. Demin gramatin pou fer kourbani la. Si arive, enn kikenn parmi nou ki pe pran par kourbani, aswar la mem, li gagn so wafat. La, fer atansion. Si li gagn so wafat, alor la, ou pa gagn drwa nek par ou, oubien ou te, so, mo'nn fini koz ek so garson, so garson, li dir korek sa. Non! Non! Tou so bann zeritie bizin okouran, tou so bann zeritie bizin dakor. Si enn obzekte ladan la, la pa gagn drwa. Alor retourn li so, refund li so larzan, enn lot dimoun pran sa. E si zame dan zeritie la, ena enn zanfan ki pa baligh, dan se ka ou pa gagn drwa demann li mem, alor pli sinp, pran larzan la, refund li, bann la, zot bann zeritie ki zot ena, zot partaz zot larzan ki zot gagne, sa par kourbani la, enn lot dimoun pran li. Mo redir masla sharia la. Masla sharia sa. Si ena enn zanfan ki pa baligh, alor pa kestion, mo'nn fini koz ek zanfan la, zanfan la dakor pou so dada, li pou fer sa pou so papa, pou so dada, non, non, non. Enn zanfan so permision, li pa valab. Fer atansion sa. E answit, kan ou'nn fini fer kourbani, ou nek reflesir ki ou'nn fer atraver kourbani la. Allah Rabbul Alamin pe dir ou, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Seki konte devan Allah, se pa groser zanimo, se pa komie ou'nn pey zanimo la, se pa laviann la, se pa disan la. Seki konte, seki Allah Rabbul Alamin li aksepte de ou, Allah li aksepte ou taqwa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir zour kiyamat, sa kourbani la, li pou vini avek so sabo, avek so korn, li pou vinn enn temwin dan ou faver. Nabi Karim dir, "فطيبوا بها نفسا." Fer kourbani la avek enn bon ker. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Inshallah, isi, nou organiz pou fer namaz Eid a 7h15. Nou bann frer donn zot prezans boner pou kapav ekout enn kozri, enn explikasion, khutba, e answit pou fer de rakat namaz. Mersi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.